Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Millet telekanalında Ava arareti, studiyada Lilâ Vecat çalışa. Antarktika yarımadasında bir qaç yıllar devamında ayırılıp ösken buz qısımı keçken ayda 18 kilometrge qadar büyükleşti. Şimdi onıñ aralığı 80 kilometrden ziyade olğan ve buzdağnıñ Antarktika yarımadasından bütünley ayırılmaq içün tek 20 kilometr qaldı. Bazı vaqıtları buzdağlar Antarktida etrafında yaldap turalar, bunıñle deñiz yollarına biraz tesir etmekteler. Alimlerniñ bildirgenlerine köre, buzlarnıñ ayırılması ve bu sebepten olarnıñ eksilüvi iklimniñ deñişmesine tesir ete bilir. Yarımadamızda avası nasıl olacaq, şimdi bilerik. Kezlev ve Aqmeçitte bütün kün bulutlı ava üküm sürecek. Kündüz ve aqşam küçlü yağmurnıñ yağması beklenile, ava arareti saba sıfırdan yuqarı eki, kündüz sıfırdan yuqarı beş dereceni, gece ise bir gradusnı teşkil etecek. Qırımnıñ yalı boyunda, Yalta ve Aluştada da kök kün devamında bulutlı olacaq. Tek aqşamğa yaqın açıq ava beklenile, ava arareti sıfırdan yuqarı saba üç, Kündüz yedi, gece ise sıfırdan yuqarı dört gradus belgilenecek. Yarımadamıznıñ şarqında, Kefe, Keriç ve Sudaqta sabadan başlap bulutlı ava üküm sürecek. Aqşam ise yağmurnıñ yağması tahmin etile. Ava arareti saba sıfırdan yuqarı bir, kündüz üç, gece ise sıfır gradus olacaq. Qırımnıñ şimalinde, Canköy ve Krasnoperekopsk şeerlerinde açıq kök tek saba olacaq. Kündüz ve aqşam bulutlı ava beklenile. Üyleden soñ qarnen yağmurnıñ yağması tahmin etile. Ava arareti saba sıfırdan aşağı bir, kündüz sıfırdan yuqarı üç, gece ise sıfır etrafında belgilenecek. Aqyarda kün devamında bulutlı ava üküm sürecek, üylege qadar yağanaqlar beklenilmey. Künniñ ekinci qısımda ise küçlü yağmurnıñ yağması tahmin etile, amma aqşamğa qadar bitmek kerek. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba eki, kündüz yedi, gece bir dereceni teşkil etecek. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescitte bütün kün kökni bulutlar qaplap alacaq. Gece yağmağa başlanğan qar kündüz yağmurğa deñişmesi tahmin etile, kündüz küçlü yağğan yağmur aqşamğa yaqın bitecek. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba bir, kündüz beş, gece ise sıfır dereceni teşkil etecek. Evleriñizde daima sıcaq müit üküm sürsün. Körüşmek üzre.